Биир ньыгыл Россия партия Трасса Победы диэн түөрт сыллаах республикатааҕы акция чэрчитинэн бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн саҕалаан Хаҥалас, Нам улуустарынан сырытта. Бу күннэргэ Уус Алдан улууһугар кэлэн төгүрүк остуол ыыттылар, бырайыак тула кэпсэттилэр. Сиһилии кэлэр сюжетка көрүн. Аҕа дойду сэриитин кэмигэр партия уобаластааҕы комитетын уонна правительство дьаһалынан Алдаҥҥа уонна Аллаах Үүҥҥэ көмүс хостооһунугар, таһаҕас таһыытыгар аҕыс оройуон колхозтарыттан уончалыы сүүрбэччэлии киһи бу кутталлаах ыарахан айаҥҥа сылдьыбыта. Таһаҕа таһыыга сүрүн күүһүнэн дьахталлар, ыччаттар уонна кырдьаҕас оҕонньоттор илдьэллэр этэ. Бу сүрдээх үстүү-түөртүү ыйдаах айаҥҥа бэрт тулуурдаахтык сылдьыбыта бу дьону дьиҥнээх дьоруойдар этэ диэтиэхпин баҕарабын. Бу түөрт сыллаах Трасса Победы бырайыак кыайыыны уһансыбыт, тыылга үлэлээбит, чуолаан таһаҕастааһыҥҥа сылдьыбыт дьон ааттарын үйэтитэр сыаллааҕын төгүрүк остуол кыттыылаахтара биһирээтилэр. Төгүрүк остуол түмүгэр резолюция ылынаммыт комиссия тэрилиннэ уонна инникитин бу проекка үлэлииргэ уопсай түмсүүлээх былаан ылынныбыт. Биһиги улууспутугар оччолорго 75 колхоз баара. Олорго хас биирдиилэригэр ааллаах үүҥҥэ таһаҕас таһыытыгар түөртүү-бэстии киһиэхэ аҕыс-тоҕус акка сыыппара түһэрэллэрэ. Быһа барыллаан үс сүүсчэкэ киһи кыттыбыта биллэр. Инники өттүгэр чуолкайдааһын үлэ ыытыллара былааннанар. Билигин биирдиилээн да буоллар, устудьуоннар, оскуола оҕолоро бэйэлэрин дьоннорун үөрэтэн научнай чинчийиилэри оҥороллор. Мен хосуһа Егоров Артамон Максимович үүнэр күүс, үүнэр күүс холхуоһугар бригадирынан үлэлии сылдьан Аллаах үүҥҥэ иккитэ, Моой үрэххэ түөртэ бара сылдьыбыта. Дьокуускай куоракка Аллаах үүҥҥэ сылдьыбыт айанньыттарга анаан пааматынньык альбом кинигэ таһааралларын туһунан иһитиннэрбиттэрин төгүрүк остуол кыттыылаахтара истэн, хамсааһын тахсан эрэриттэн сүргэлэрэ көтөҕүлүннэ. Нария Бочкарева, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.